Nithi wa mieri 18 tigarite a Kenya makoro makirika thini wa githurano kingi gucagura atongoria o. Nimeharirie maya atongoria matiganite aria mari na itanya ria gugakorwo gicoro-ini gia atongoria wa bururi ni mambiriirie guka hamwe na kumba ngwataniro cia kiuteti iria ikahuthika ta ngari ya kumakinyia uhotani-ini. This alliance is a breath of fresh air from the toxic and divisive politics this country has witnessed in the recent past. Mutongoria wa ANC Musalia Mudavadi, wa Wiper Kalonzo Musyoka, Gideon Moi wa KANU na Moses Wetangula wa Ford Kenya nio ica ikuhi gucokaniriria hinya wao mamurikithitie maitho thingira-ini wa iregi. Tuko tayari kabisa kuleta pumzi mpya. Wakenya wapumue hewa safi mpya. Hewa ambayo haitakuwa na ukabila. If you thought there was no alternative, please start putting in your minds that there is an alternative of hope in this country. Makigathiririo hotani wao hinde ithurano itiganite iria irarekereire ica ikuhi, Atongoria ya nimaniriire wona mawatho ma corona maregerio nimekwambika icera kaunti-ini ciothe makirunga ciigie thayo na BBI. Jubilee is part of the One Kenya Alliance. Amwe atongoria ya no ciama ciao ikoragwo rungu rwa ngwataniro ya NASA na kuringana na Kalonzo uteti wa kuguoyohania niguo tumete amwe yao mambia gucuthiriria ciama ingi mangirutithania wira nacio tiga ODM. We have the NASA coalition which is legally in existence and which our friends continue sometimes to misinterpret deliberately. Must move away from politics of blackmail. No mwene-ini wa watongoria kiama kia ODM kuhitukira mwandiki munene wa kiama giki Edwin Sifuna nimanyururitie onao mari mubango-ini wa kumba ngwataniro iria ukuinainia uteti wa bururi na njira nene. Ndumiriri ino ya ODM igithie na mbere kuga tukurongoreria ngwataniro ya kiuteti ikurehe hamwe atongoria othe hatari muthutukanio wa gigabira na ngwataniro ino njeru igukuruhania andu mena umenyo wa maundu maria maragagia bururi umuthi uyu. Riu wa gwetererwo ni kuona atongoria ria ODM igukorwo ikiumba ngwataniro nao na homwe uria munini wa mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto igukorwo akihukira kuona onake ari ona nyota na kioneki gia gukaingira thingira-ini wa iregi mwaka-ini wa 2022. Ngiribotera Kameme TV retora kwa neno ngari wa Kamau.